Kum thong khat pennak ti hi ta vawlei ah ma um hnga van ah dah um hnga um ta um ta um taktak lai maw? Kum thongkhat uknak cu aa um hrimhrim lai ta. Zeicahtiah cun literal bak i biathlam biaphuan dal 20 na rel si ahcun kum thongkhat kum thongkhat kum thongkhat tiah nawl i a cheu nih cun nikhat le nikhat le kum thongkhat zong ai tluk ko a timi khi a chim duhmi si timi zong an um. Zei khom hmanhsehlaw kei ka hmuh ning ahcun kum thongkhat uknak hi vawlei ah um ding hrimhrim mi si. Kum thongkhat uknak hi cathiang na kan hmuhsak bantukin a um hrimhrim lai tiah ka hmuh ning a si. Daniel chung i zarh 70 kha khi kum tampi kum 400 kum 500 dengmang bantukin kan tuak bantuk khan kum thongkhat hi zungzal chim duhnak caah khan si kho hnga lo maw? Si a cheu nih cun zungzal chim duhnak a si timi zong an ti. Kum thongkhat cu ka sau tuk i zungzal tiah ti. Sinain mi tampi nih cun mah kha biaphuan dal kulnak i kum thongkhat kha le dal 20 le dal khatnak le dal 20 le dal hnihnak a van thar le vawlei thar timi kha an pehtonh. Jerusalem thar timi kha an pehtonh i cu zong cu na va pehtonh zong ah khan cu tluk in Bible na hmuh ning ah a sual tuk lo. I a caan ahcun Bible interpretation kan tuah ning ah hin a sual bakmi Bible leh ning um i kan i dan ko bu zong i a poi tuk lomi khi um. I cucaah cun tahchunhnak ah kum thongkhat uknak hi kei cu a literal bakin kum thongkhat tiin ka pom lo. A saupi a dong ti lai lo. Cun biaphuan dal 20, dal 20 le dal khatnak, dal 20 le dal hnihnak, Jerusalem thar timi le zungzal timi hi kum thongkhat ai fonh na ti zong ah khan khi kei ka caah khan ka ruah ning he ai dan zong ah khi ka piahtana tuk lo. Zeicahtiah cun kan hnulei zan ka chim bantuk khan Bible nih a kan hmuhsakmi hi pennak in pennak tiang ka si. Genesis in Eden dum in ai thawk i biaphuan dal kulnak i Jesuh nih a pennak a derh lai tiang kha a bik bak kha chimmi si. Dal 20 le dal khatnak le dal 20 le dal hnihnak kha cu zungzal in a va hmun hnga dingmi si ti a hei ti tikah conclusion tabaw khin ka chiah i Pathian nih a focus mi biathli cu pennak an ai thawkmi pennak na donghnak kha si. Jesuh nih a donghnak bik i pennak a derh laimi kha thongkhat tiah ti. Na duh si ahcun kum thongkhat kha saupi a dong ti lo tinak si na ti zong ah khan kei cu piahtana ka ngei lo. Sinain keimah caah cun kum thongkhat a si ko lai ti khi ka hei hmuh ning cu si. Thongkhat hi literal in thongkhat si loin tahchunhnak ah zungzal tu mi nih an chim bantuk zungzal kha hei si sehlaw hika kan hmuh ning ah khan kum thongkhat a vun dih ah khan mithi thawhṭhannak ti bantuk zong kha um dawh si tik le biaceihnak zong um caah dawh si tikah khan ri khiah cu ngeih a hau mi hi mah ca cun kei cu kum thongkhat ka kum thongkhat si tiah ka tinak cu si fom. Sinain mi tampi nih cun kum thongkhat ka caan saupi a si tiah an ti. Cucu minung tampi theologian zong nih a hmumi zong kha an um. Sinain kei kei ka dirhmun cun kum thongkhat hi kum thongkhat bak si lai tiah ka hmuh.